Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais ib txog dab neeg rau hauv no rau nej sawv daws tau mloog na. Rau cov niam ua txiv, cov phooj ua ywg thiab cov niam tais dab laug nej sawv daws mloog na. Txoj dab neeg no ces nws yog kuv ib tug phauj, nws hais rau kuv mloog na, es kuv muab hais rau hauv no rau nej sawv daws mloog os. Ua siab ntev mloog thaum pib txog thaum xaus nej thiaj paub hais tias txoj dab neeg no hais li cas no na. Puag thaum ub os, muaj ib khub niam txiv yug tau ib tug me tub. Nkawd khub niam txiv ntawd mas nkawd los mus sib yuav tau ntev ntev los yeej tsis muaj me nyuam thiab, thiaj li kho kho, ces thiaj muaj tus me tub ntawd. Ces yug tau ib tug me tub ntawd xwb ces txawm cia li tsis muaj li thiab lauj. Ces kho npaum cas los tsis muaj. Ces xav tias ntshe yog tus niam mus rau pem tej kwj ha mus ub mus no es mus raug lawm es thiaj li tsis muaj. Ces mus nrhiav cov txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb kho los yeej tsis muaj. Mus nrhiav los cov txawj khwb dej tuaj khwb dej tag los yeej tsis muaj. Yog li ntawd thiaj li sib tham hais tias, koj txiv tsis muaj me nyuam ces wb muaj ib tug me tub no xwb es yuav ua li cas? Ces tus me txiv los zoo, nws yog ib tug txiv zoo thiab ces nws thiaj tias, koj niam, tsis muaj los kav liam mas, tsuas wb muaj ib tug me tub xwb ces twb yog ib qho zoo os. Txawm tias tsis muaj lawm los wb sib sib hlub es wb ob leeg mus khwv ua noj ua haus, wb tu wb tus me tub no loj tsa cuab tsa yim rau xwb ces nws yog ib qho zoo na. Vim rau qhov tias xav kom muaj los twb tsis muaj li ne. Nkawd sib sib hlub li ces yeej nyob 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 mus txog thaum tus me tub ntawd twb tiav hluas, tab sis lub sij hawm uas ntawd ces tus niam mob mob ces mob ua kub ua no ua npaws, ces tus niam cia li ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ces tus niam ncaim tag tau ib ntus tom qab xwb, tus txiv cia li mob mob thiab ces tus txiv cia li ncaim mus thiab lauj. Ces tshuav tus me tub ua me tub ntsuag nyob. Ces ib tug txiv ntxawm uas yog nws txiv tus kwv ntawd kuj nyob nrog lawv ua zej ua zog ntawd, tej kwv tej tij lawv kuj coob coob thiab. Lawv yeej muab tus me tub ntawd hu ua me tub ntsuag vim rau qhov tias nws niam thiab nws txiv mus tag huv lawm tshuav nws ib leeg. Nws yeej tsis muaj muam, yeej tsis muaj ib tug tij laug ib tug kwv li, nws ib leeg nkaus xwb. Nws tsis kam mus nrog nws cov txiv ntxawm lawv nyob li, nws thiaj li yuav nyob nws ib leeg ntawm nws niam thiab nws txiv lawv lub tsev. Ces nws niaj hnub mus tua nas tua noog noj, mus ua teb, nws txawj txawj ua teb na tus me tub ntsuag ntawd. Nws txiv kuj txua tau ib rab hneev mas ncaj ncaj rau nws thiab. Nws thiaj li nqa nws txiv rab hneev ntawd niaj hnub mus tua nas tua noog, mus ua teb, mus tua me yij me nraj, mus cuab ntxiab puag pem tej roob, ces mag ces coj los noj. Nws ua nws noj nws nyob nyob tau ob xyoos tom qab, tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, me tub ntsuag, koj twb loj lawm, koj pheej nyob li no, koj yuav tau mus nrhiav poj niam na. Koj niam koj txiv twb mus tag lawm, twb tsis muaj niam muaj txiv hlub lawm. Kav tsij mus nrhiav ib tug poj niam yuav, kuv ua txiv ntxawm mam li pab koj nta os me tub ntsuag. Nws tus txiv ntxawm thiaj li hais li ntawd rau nws. Tus txiv ntxawm los kuj muaj ib tug me tub twb loj ib yam li tub ntsuag lawm thiab. Thiaj li hais tias, yog lub zos hauv no es neb ho tsis muaj cov hluas nkauj uas neb nyiam no, muaj ib lub zos nyob ntawm peb no mus rau tod ib tav su dua kev, es kuv coj kuv tus me tub thiab kuv coj koj es mus saib saib puas muaj cov hluas nkauj uas neb nyiam os me tub ntsuag. Ces tub ntsuag kuj tias, ua li mas txiv ntxawm, mus los txawm mus. Yog tias txog peb caug no ces mus noj peb caug no ces wb txawm mus los tau, kuv mam li mus thiab. Thiaj li coj tus me tub ntsuag thiab nws tus tub thiab lawv peb txiv tub mus rau lub zos uas ib tav su dua kev ntawd taug ko taw xwb na, vim rau qhov tias yog mus tsheb mas ntshe mus kaum tawm nas this, 30 nas this tej xwb, tiam sis mas yog tias mus ko taw xwb ces yeej mus ib tav su dua es twb noj txog caij noj su dua mas thiaj txog. Ces txiv ntxawm coj mus txog lawv tab tom noj peb caug dhia peb caug, ces muaj ib co ntxhais tuaj pov pob, kuj muaj ib pab coob coob mus saib tag ob tug tub ntawd kuj tsis nyiam pes tsawg thiab, thiaj li ho los mus ncig saib txhua txhua lawv lub tshav pob ntawd. Muaj ib tug hu ua lub npe hu ua Muam Nkauj Ntsum, ces tus me tub ntsuag ntawd kuj nyiam pov pob rau, ces nws kuj muaj ib co viv ncaus thiab lawv pov pob ua ke nrog ntawd, ces txiv ntxawm thiaj li hais tias yog neb nyiam ob tug no no ces mus nrog hais lus thiab mus pov pob na, ces thiaj mus nrog tham mus nrog hais lus. Muam Nkauj Ntsum kuj hais tias nyiam tub ntsuag thiab, vim rau qhov tias nws yog tub ntsuag xwb tab sis nws zoo nraug kawg thiab. Lub ntsej muag los zoo, muaj cag nroo, zoo nraug ntxiag. Tsis muaj niam muaj txiv lawm xwb tab sis niam txiv yeej muaj khaub ncaws zoo yuav rau nws hnav, ces nws yeej tseem muaj nws tej qub khaub ncaws nws ntau ntau yeej hnav zoo xoom khuam thiab. Nws kuj tsis yog ib tug uas yuav phem phem nraug, ces thiaj mus tham tau hluas nkauj mus pov pob. Ces thaum lub 30 ntawd xaus rov qab los mus tsev, tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Tub ntsuag, yog tias koj twb nrog tus hluas nkauj ntawd pov pob es koj nyiam no ces mus tham na, kuv tus me tub thiab neb mus tham seb neb nyiam, yog nyiam ces yuav na, leej twg nyiam tus twg los yuav, kuv ua txiv kuv mam li pab nta. Yog koj nyiam ces tham sij hawm ces coj los xwb mas. Thaum lub sij hawm ntawd noj peb caug tas tau ib ntus tom qab, tub ntsuag thiab nkawd ob kwv tij kuj mus nrog Muam Nkauj Ntsum thiab nws tus kwv ntawd los nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj thiab, ces nkawd kuj niaj hnub mus tham hluas nkauj mas rov qab los. Muaj ib zaug tub ntsuag thiaj li hais rau Muam Nkauj Ntsum tias, Muam Nkauj Ntsum, kuv nyiam koj lawm es koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv no ces kuv coj koj mus ua kuv tus poj niam na. Muam Nkauj Ntsum los kuj nyiam nyiam tub ntsuag thiab, thiaj li hais rau tub ntsuag tias mus los mus mas, thiaj li nrog tub ntsuag los, ces tub ntsuag coj los ua poj niam. Tus txiv ntxawm ntawd kuj nta tshoob nta kos tag mus ua tshoob ua kos. Muam Nkauj Ntsum niam thiab txiv mas kuj yog ib tsev neeg uas muaj tha ma das thiab yeej noj nyog nyob nyog xwm teb xwm chaw thiab. Kuj muaj tau ib khub qaib thiab ib khub npua, ib tug quab npua, ib tug nkauj npua, ib tug poj qaib, ib tug lau qaib rau nkawd coj los khi peev ua nkawd lub neej. Thaum ntawd los txog ua noj ua haus tag los txog tsev, tub ntsuag ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi, tsuas muaj ib tug dev liab muag xwb. Tus dev liab muag ntawd ces tub ntsuag mus tua nas tua noog mus nram teb ces yeej nrog tub ntsuag mus. Tub ntsuag los tsev los yeej nrog tub ntsuag los. Niam thiab txiv mus tag ces tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua muab siv tag rau niam thiab txiv ces tshuav tib tug dev liab muag nrog tub ntsuag nyob xwb. Ces thaum yuav tau Muam Nkauj Ntsum los lauj, ces muaj tus dev liab muag ces nws mam nqa niam qaib txiv qaib, niam npua txiv npua coj los yug. Tub ntsuag yeej hlub hlub Muam Nkauj Ntsum kawg. Tub ntsuag thiaj li hais tias, Muam Nkauj Ntsum, wb muaj qaib muaj npua lawm thiab es koj nyob hauv tsev xwb os, es cia kuv mus ua teb. Vim rau qhov hais tias koj mus ua teb thiab ces tsam ib ntsis tsis muaj neeg pub wb tej qaib tej npua ko es cia koj nyob hauv tsev koj kho npua qhauv pub npua thiab koj pub qaib tej es cia kuv mus ua teb xwb os Muam Nkauj Ntsum. Muam Nkauj Ntsum kuj xav tias ua li mas tub ntsuag, yog koj hais li ko no los kuv mam li nyob hauv tsev pub qaib pub npua, koj mus ua xwb los tau mas tub ntsuag, yog koj hais li ko. Ces tub ntsuag hais tias, ces tub ntsuag mus ua teb ces tub ntsuag hais rau Muam Nkauj Ntsum hais tias, Muam Nkauj Ntsum, kuv mus, kuv tsis coj dev liab muag, ib chim koj tuaj no koj coj dev liab muag tuaj. Muam Nkauj Ntsum tias, Aw. Ces hnub ntawd tub ntsuag mus ua teb, ces Muam Nkauj Ntsum ua tau tshais siav, nws cub tau mov siav, nws mam nqa mus rau tub ntsuag noj, ces nkawd mam mus noj nram teb no. Ces Muam Nkauj Ntsum pub qaib pub npua tag, cub mov siav, ntim ib pob mov thiab coj tus dev liab muag pais txog nram teb. Tus dev liab muag mus tawm plaws rau pem luag teb xwb, tus dev liab muag twb tom vuj vawb, ces tub ntsuag sawv ntxov ntxov mus. Tub ntsuag twb mus tua tau nas thiab noog thiab yij thiab nraj, ces tub ntsuag twb muab txhiab daj daj siav siav lawm. Tab sis Muam Nkauj Ntsum coj niag dev liab muag mus ces niag dev liab muag tom tom ces tub ntsuag twb paub hais tias Muam Nkauj Ntsum tuaj lawm. Tub ntsuag thiaj li los muab tus nraj thiab tus yij ntawd coj mus zais kiag ces tub ntsuag rov qab mus ua teb lawm. Ces Muam Nkauj Ntsum tuaj txog, cas tsw qab ua luaj li, hnov nqaij ci mas tsw qab ntxiag xwb. Twb xav hais tias thaum nws tawm plaws pem luag teb, xav lawm hais tias, O, ntshe tag kis no kuv tus me txiv twb mus tua tau nraj tau yij ci tos kuv ua mov mus ces wb yuav tau noj ua ke lauj. Tab sis maum nkauj ntxum mus mus txog ua cas qhov cub mas cig ntsaj thuav xwb, tsis pom ib qho nqaij ci nyob qhov twg li. Tub ntsuag mus ua tub ntsuag teb fab fo lawm, ab cas ho tsis pom nqaij ci nyob qhov twg, cas tsw qab luaj ne. Maum nkauj ntxum thiaj li nqa tau ib qho niag qhiav thiab tauj dub coj mus rau nkawd noj xwb, tiam sis mas maum nkauj ntxum thiaj hu hais tias, Ntsuag, kuv ua tau mov tuaj lawm, kuv ntim tau ib qho qhiav thiab tauj dub xwb, los wb noj mov. Ces tub ntsuag hais tias, Maum nkauj ntxum, kuv maj ua teb li os, es koj noj koj xwb mas. Kuv maj maj ua teb li, koj kav tsij noj koj tsuag tsuag es koj rov qab mus, es ib chim es kuv mam li los noj. Maum nkauj ntxum hais tias, Los mas, los wb noj mas. Twb lig lig thiab, los wb noj mov koj mam mus ua teb dua. Tub ntsuag tsis kam los li. Maum nkauj ntxum thiaj li xam ib ncig ntawd los tsis pom ib qho nqaij ci nyob qhov twg li lawm. Maum nkauj ntxum thiaj li noj me ntsis mov qhuav, ntse dej ntxuag qhiav thiab tauj dub. Ces noj me ntsis li ntawd tag ces nws thiaj li rov qab ev nws lub kawm muab pob mov thiab cov ntawd qhwv zoo cia rau ntawm lub tsev teb rau tub ntsuag, ib pliag nws mam los noj. Ces maum nkauj ntxum rov qab los mus tsev lawm, coj niam dev liab muag los thiab. Ces tag kis los kuj ua ib yam li ntawd thiab, tub ntsuag sawv ntxov tuaj mus ua teb hais rau maum nkauj ntxum tias, Maum nkauj ntxum, ib chim koj mam li cub mov siav, koj mam nqa mov tuaj, rov qab coj dev liab muag tuaj thiab na. Aw, ua li os. Ces hnub tom qab maum nkauj ntxum thiaj li sawv los pub qaib pub npua tag, cub mov siav, thiaj li rov qab ntim mov tuaj. Nws twb xav lawm tias ntsuag twb sawv ntxov mus nram teb lawm ces ntim mov thiab ntim, yeej tsis muaj nqaij ces ntim qhiav thiab tauj dub thiab ntsev xwb, pais es ob tug mam mus noj ua ke. Ces ntim thiab coj dev liab muag mus txog pem luag teb xwb, dev liab muag tom tom. Ces tub ntsuag twb hnov, tub ntsuag thiaj li khiav khiav mus los muab yij thiab nraj ci daj daj, tiam sis dev liab muag tom tom mus ces tub ntsuag twb muab coj mus zais tag lawm. Maum nkauj ntxum tawm plaws pem luag teb xwb, ub, cas tsw qab luaj ne. Ntshe yog tag kis no es ntshe kuv tus me txiv mus tua tau noog los nraj los yij tej coj los ci tos kuv ua mov mus es wb yuav tau noj ntag los. Zoo siab twj ywm li ntawd. Tab sis thaum mus txog cas tsis pom dab tsi li, pom ib cub tawg cig ntsaj thuav ncaig liab ploog xwb. Maum nkauj ntxum thiaj li nqa mov mus txog thiaj hais tias, Ntsuag, los wb noj mov, kuv twb ntim tau mov tuaj lawm, kuv ntim qhiav thiab tauj dub xwb os. Es los wb noj mov es koj mam rov qab mus ua teb os. Los ntsuag hais tias, Maum nkauj ntxum, kuv maj maj teb li, koj noj koj. Ces maum nkauj ntxum twb xav lawm hais tias ntshe nws yuav ci tau nqaij yuav los es ob leeg noj los nws tsis kam los nws tsis kam noj. Maum nkauj ntxum thiaj li lam noj me ntsis mov qhuav ntxuag qhiav tauj dub tag rov qab mus tsev lawm thiab. Ces hnub ntawd yog tias hnub peb lawm na, maum nkauj ntxum thiaj li tag kis sawv ntxov ntsuag rov qab mus ntxov ntxov mus nram teb mus ua teb, maum nkauj ntxum cub tau mov siav ntim mus. Xyov niag dev liab muag tseem mus laij dua twg thiab, ces tsis coj tsis tau niag dev liab muag nrog maum nkauj ntxum mus. Ces maum nkauj ntxum thiaj li mus nws ib leeg. Nws thiaj li xav lawm tias, Ab, kav liam, hnub no xyov niag dev liab muag dua twg thiab ces kuv tsis coj dev liab muag, cia kuv cia li mus ib leeg xwb es seb yog ua li cas, ua cas txhua txhua hnub mas kuv mus mas pheej hnov nqaij tsw qab ntxiag li ntawd cas ho tsis pom li ne. Hnub no tsis pom niag dev liab muag lawm thiab ces cia kuv mus kuv ib leeg es nqa mov mus rau ntsuag noj seb puas pom dab tsi ne. No ces maum nkauj ntxum thiaj li cub mov tsuag siav pub qaib pub npua tsuag tas, nws thiaj li ev kiag cov mov ntim kiag qhiav tauj dub rau hauv kawm thiab ntsev, ces nws rau siab ntso tuaj mus tshwm kiag pem luag teb ua cas yuav tsw qab luaj, qaij ci mas tsw txhi pa taws tsw qab ces nws thiaj li rau rau siab tuaj tawm plaws rau pem luag teb pom kiag nws. Ces ntsuag saib kiag ua cas hmuv nkauj ntsum tuaj txog ze ze pem tsev teb lawm. Ntsuag tseem ua teb, ntsuag thiaj li tseem txhiab nqaij ib tug nraj thiab ib tug yij, tab tom muab txhiab daj daj coj los rau ntawm lub qhov cub txhiab kom deb tsawv es thiaj li qab ntawd. Tub ntsuag ntsia kiag hmuv nkauj ntsum twb tuaj yuav txog ces nws khiav khiav los tsawv nkaus tus nraj thiab tus yij ntawd. Ces thaum ntawd tsis pom qab coj mus zais qhov twg lawm, nws twb tuaj ti nkaus ntawd lawm. Cia li muab kiag coj los mus tso kiag rau saum es ib lub qab pob zeb, ces muab rhais kiag rau ntawd ces twb tawm rau ntawm lub pob zeb rau saud, tso kiag rau ntawm lub pob zeb, ho muab kiag tus yij coj mus tso kiag rau saum yav cav. Muaj ib yav cav nyob tsis deb ntawm lub tsev teb ntawd, ntsuag cia li coj mus tso kiag rau saum yav cav rhais rau saud yog ib tug yij. Ces ntsuag mam li khiav khiav rov qab mus ua teb. Hmuv nkauj ntsum tuaj txog ntua ntawm lub tsev teb, hmuv nkauj ntsum hnov mas nqaij tsw qab txhi xwb, hmuv nkauj ntsum thiaj tias, Ntsuag, kuv nqa mov tuaj lawm, los wb noj mov. Los ntsuag hais ib yam li ntawd thiab. Hmuv nkauj ntsum thiaj li ntsia kiag saum yav cav, cas es muaj ib tug nraj nyob tsw qab ntxiag rau saud nyuam qhuav txhiab tau daj daj. Ntsia kiag ntawm lub pob zeb ua cas muaj ib tug nyob ntawd, cas yuav tsw qab ntxiag daj rhuv xwb, ntxim qab luaj. Cas ntsuag tsis los, ntsuag tias ntsuag maj ua teb li, es kom nws cia li noj nws. Ces hmuv nkauj ntsum tu tu siab li lauj, hmuv nkauj ntsum thiaj li quaj quaj. Nws thiaj xav kiag lawm tias, Ob, tos ob tag kis uas tas los ntawd kuv tuaj tsw qab tag npaum li no, yeej yog ntsuag mus tua tau nraj tau yij li no coj los ci li no, ntshe kuv tuaj coj diav liab muag tuaj, thaum diav liab muag tom es kuv twb tuaj tsis tau txog ces ntshe ntsuag twb coj mus zais deb deb lawm, kuv thiaj li tsis pom lawm. Tab sis tam sim no ntsuag twb coj mus zais tsis yeej es ntsuag thiaj muab tso rau ntawd kav liam os. Kuv twb pom tag lawm thiab tab sis puas chawj nws twb tsis los noj ces ntshe nws tsis pub yus noj. Es xij peem lam noj mov qhuav tsuag tsuag tso rov qab mus tsev lauj no ces hmuv nkauj ntsum thiaj li noj mov qhuav tsuag tsuag ntxuag ntsev thiab qhiav tag ces nws thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ces hnub tom qab ntawd hmuv nkauj ntsum tu tu siab, rov los pub qaib pub npua tag thiaj li tu tu siab thiaj li tag kis hnub thib plaub ntawd hmuv nkauj ntsum xav npaum cas los ntshe ntsuag yuav tsis hlub nws ces nws nyob tsis tau nrog ntsuag. Ces nws thiaj li hais rau ntsuag tias, Ntsuag, twb los tau peb hnub es koj tsis xav li cas no, wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv los kuv nco nco lawv li. Ces ntsuag txawm hais tias, Ub, kuv maj maj ua teb li os hmuv nkauj ntsum. Yog hais tias koj yuav mus ces koj mus koj xwb mas, koj mus koj es mus nyob ib hnub ob hnub tej koj mam los xwb mog. Kuv maj maj ua teb, nyob tsam teb tsis qig os. Hmuv nkauj ntsum tias, Ab, kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv lawv li, koj kuv luag wb kuj mus li ib hnub os, tej ntawd wb mam rov qab los xwb mas. Los ntsuag tsis kam nrog hmuv nkauj ntsum mus saib niam tais thiab yawm txiv. Ces hmuv nkauj ntsum thiaj li hais tias, Yog li ntawd no ces tub ntsuag, tag kis kuv yuav mus na, tab sis koj puas kam xa kuv mus txog nram hav dej nrad, kuv hla dej lawm sab tid koj mam li rov qab los tsev kom kuv thiaj li tau luag. Tub ntsuag tias, Ob, yus mus yus mog. Hmuv nkauj ntsum tias, Es ib sim niam txiv, koj kuj xa kuv mus kom kuv hla dhau dej ntawd kuv mus lawm koj mam rov qab los mas. Ces tub ntsuag tias, Ua li mas, mus los mas mus. Es tag kis kuv mam li xa koj mus txog nram dej nrad ces kuv nyob sab tim no ces koj hla dej dhau ces kuv mam rov qab los. Ua li mas ces tag kis thiaj li ua tshais tsuag noj tag ces thiaj li hais rau ntsuag tias, Ua kuv luag mus kom xa kuv mus nram kwj ha kuv hla dej koj mam los na. Ua li. Thaum ntawd ces hmuv nkauj ntsum thiaj li ntim me ntsis mov thiab ev me ntsis khoom khaum kawm ces pais saib niam tais yawm txiv lawv mas lawv yeej ntim ub ntim no thiab rau qhov ib chim kev nws ces lam ntim mov luag. Ces mus txog nram kwj ha ces tub ntsuag nyob sab tim no, hmuv nkauj ntsum thiaj li hla dej mus rau sab tid, txog sab tid ces hmuv nkauj ntsum thiaj tig rov qab los hais tias, Tub ntsuag, koj es hais ib txoj kwv txhiaj kuv mloog os. Ntsuag ntawd hais tias, Ub, yus, kuv tsis kam hais os. Ua cas niag laus tag li no tseem hais kwv txhiaj cas na? Kuv tsis paub hais thiab kuv tsis hais. Hais mas, hais ib txog rau kuv mloog mas. Ces nws hais hais Ntsuag tsis kam hais rau nws mloog ces nws thiaj tias, Ntsuag, yog tias koj tsis kam hais rau kuv mloog no ces koj mloog, kuv hais ib txog rau koj mloog yom. Hais ces hais xwb mog, yog koj txawj hais ces txawm hais los xwb. Ces Maum Nkauj Ntsuv thiaj li hais kiag rau Ntsuag hais tias, Yog li ntawd es mloog os, mloog es kuv hais kwv txhiaj rau koj mloog los. Maum Nkauj Ntsuv thiaj cuab suab kiag li no na, hais tias, Ua ciav os ntuj txiv nraug ntsuag ntsuag, cas es kom nim mus tua tau nram yim los tsawg txhiab nram lawv tsum tseem tuaj rau saum zeb, tub tub muaj nkaus ntsuv siab lawm ho deb ces muaj nkaus ntsuv yuav mus muaj nkaus ntsuv niam thiab txiv, muaj nkaus ntsuv yuav tsis rov qab los tsev lawm txiv nraug ntsuag ntsuag. Ua ciav os ntuj txiv nraug ntsuag ntsuag, kom nim mus tua tau nram yim los tsawg txhiab nram lawv tsum tseem tuaj rau saum cab, kom tsis pub rau muaj nkaus ntsuv no es tub tub muaj nkaus ntsuv siab lawm ho dab ces zaum no muaj nkaus ntsuv mus muaj nkaus ntsuv niam thiab txiv lawm ces muaj nkaus ntsuv yuav tsis rov qab txiv nraug ntsuag ntsuag. Hais kiag li no rau txiv nraug ntsuag lawm ces txiv nraug ntsuag thiaj li hais tias, Muam Nkauj Ntsuv, tsis txhob tu siab os, rov qab los mas. Tseem tshuav ob tug es kuv muab rhais rau saum qhab tsev os, rov qab los wb mam li mus noj ua ke os. Ces Muam Nkauj Ntsuv tias, Tsis los los, kav liam os, koj twb tsis hlub kuv ces kuv mus es kuv tsis los lawm os, mam nyob koj nawb mog. No ces Muam Nkauj Ntsuv khiav khiav mus tom nws niam thiab nws txiv lauj, ces tsis los lauj. Tshuav tub ntsuag nws ib leeg nyob rau ntawm daim niag teb thiab lub tsev. Ces nws nco Muam Nkauj Ntsuv npaum li cas los nws ua rau Muam Nkauj Ntsuv tu tu siab, ces Muam Nkauj Ntsuv thiaj li tsis los yuav nws lawm ces zaj dab neeg tag li no na. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na. Ua tsaug nej lub sij hawm los mloog kuv thiab os.